Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio BRTM Kuching, Iban Lemai Saritu hari 3, 18 hari bulan 5, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Rang Undang-Undang RUU Tanah Ubah 2022 ti dibantai ke Baum Dewan Kaunsil Negeri Sarawak Saritu dikena meri tarifan baru ke reti leka jaku tanah kelimpah nyemaka reti berkanun ungkup leka jaku tanah enggau leka jaku ke bisi dalam perundangan Malaysia kebukai baka kanun tanah negara. Sapit Menteri ba Upis Premier bagi Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Perintah Menua Besai Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali lebuh ti mantai ke RUU nya madah ke leka jaku tanah ba kanun tanah ditarif lebuh kanun tanah digaga dalam tahun 1958. Berduduk harinya ia madah ke retinya patut diadu ke baru serta disemelak atau ke disebaka ke enggau tafsiran ti bisi diungkup ke ba dalam undang-undang bukai di Malaysia. Datuk Sharifah Hasidah madah ubahnya mega dekat ngungkup ke kawalan ruang udara ba atas tanah ari perintah menua ti nyengkaum kawalan dini-dini reta ba ruang udara ba atas ke bisi. Anda ditatak ngagai spektrum enggau mengawal selia pendirian, maintenance serta pendudukan dini-dini struktur ba dalam ruang udaranya. Ubah ti dilanggur tu dekat nyadi ruangan ruang udara ba atas tanah, nyengkaum ba takrifan tanah ti ngujung ke perintah menua ulih ngawal ruang udara. Kempen Sia Sitok Sarawak ti dipejalai ke perintah menua nerima timbal ke cukup manah serta nyungkak penatai kira-kira 6 juta ringgit hari 2,269 pakej dagang temuai ti udah disediakan ngagai 15,640 ikut pelanggan. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Performance Arts, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu madah, Opis Menterinya mega udah bergempung enggau industri hotel ari Gerempung Hotel Malaysia MAH enggau Gerempung Hotel Bajet Malaysia MyBHA berjalai ke kempen Sia Sito Accommodations dikena nyendiaka pakej endur diau ti meri diskaun 50%. Ku ia, hasil gempung upis Menteri enggau Industri Util ba kempen tu udah ngerikut ke 3.6 juta ringgit ari 47 util ba Selampur Sarawak. Kelimpah harinya, 1,686,500 ringgit baruh Bantu Khas Sayangku Sarawak BKSS 3 enggau BKSS 6 udah diungkup kena nyawap pemekuh industri dagang temuai ti napi penanggul ketegal pandemik COVID-19. Tu kelebih lagi raban malin dagang temuai ti belisin, orang ti bempu homestay enggau agensi dagang temuai ti beregister. Perintah menua mega udah ngemendar ke mayuh bengkah inisiatif baruh BKSS 8 ti berambai ke leka jaku mulai ke baru pemanah sosioekonomi rakyat Sarawak ngena agih belanja ke bulih 250.45 juta ringgit. Datuk Sebastian Ting mansut ke jakut tu lebuh nyaut tanya ari Kaban Dewan Kaunsil Negeri Serembu Miro Simuh ba sesi tanya saut ba Aum Dewan Kaunsil Negeri Sarawak saritu tadi. Berebak enggau nya Sapit Menteri ba Upis Premier Sarawak Datuk Gerawat Gala madah ke Perintah Sarawak udah berjalai ke sekeda inisiatif dikena mutar ke pengerja pengawak ti nadai permit gawak nyengkaum ba ladang-ladang sawit di Sarawak. Ku ia, tu nyengkaum baruh pelan rekalibrasi pengerja pengawak ari luar ti datai enggau nadai pemendar tau ke parti ti berkaul enggau Upis Imigresen Malaysia Menua Sarawak enggau Upis Pengerja Pengawak Sarawak. Baruh program tu, plannya ulih meregulasikan parti ke endang udah bisi nyadi pengerja pengawak ari menua luar ke sah diambil gawak bala pengaji ke patut belalau ke atur enggau penetap ti udah diletak. Bisi 1479 parti udah diregister baruh program tu ba sektor berkebun, beladang besai ke megak puguk sektor ba programnya. Lalu baruh program rekalibrasi pulang bisi 635 ikut parti udah dianjung pulai ngagai menua asal sida. Datuk Gerawat mega madah kenya Op Benteng Belabuh di Pejalai kena 22 hari bulan 5 tahun 2020 di Sarawak, bisi 95 parti udah ditan serta 415 parti diburu pulai ngagai menua asal sida. Ba Aum Dewan Kaunsil Negeri Tok Mega, Sapit Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Pengelandik, Dr. Annuar Rapaee madah ke bisi tujuh buah sekolah ke udah balajai ba sitak Dewan Kaunsil Negeri Tamin ke dekat di Seruri baruh projek 1 billion ringgit advance payment. Ku ia hari pemayuhnya lima buah sekolah benung ba mayuh renggat digaga. Yang madah ke sekolah tu ianya SK Sungai Siong, SK Sungai Sepiring, Sungai Tepus, SK Dijih ngau SK Batu 36. Pengawa nyeruri tu ngena agi belanja 36.98 juta ringgit. Dua buah sekula bukai ti dirintai baruh projek tu ianya SK Sungai Bawang enggau SK Sungai Siong Tengah ke agi benung ba rengat di perambu jam ke diatu. Nerang enggau nenak agi, Doktor Annuar madah ke pengawa nyeruri SMK Selangau udah diambi Opis Menteri Belajar. Berebak enggau nya, Sapit Menteri Utiliti enggau Penyambung Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah ke langgur projek Miki Loji Ai Beresi di Beladin enggau projek ngaga tangki ai aras tinggi di Pusa enggau Sepinang di Beting Maru udah dibai ngagai langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-12 awak ke dipejalai. Ku iya ke projek ai beresi ba Loji Ai Beresi di Pusa, Beladin enggau Meludam deka diseruri ngena belanja kira 60 juta ringgit. Projek tu agi benung ba rengat ngaga lalu dipelaba tembu ujung taun tu. Lalu projek ngaga tangki ai aras tinggi di Pusa enggau Sepinang begunaka belanja 10 juta ringgit. Tuai Pemegai Menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib ngulu pengerami Jamuan Negeri Berserimbai Istiadat Pembukaan Aum Kedua Penggal Keterubah Dewan Kaunsil Nengeri Dun Sarawak ba Dewan Santapan Dun Sarawak Petra Jaya Kuching demalam. Bisi datai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau isteri Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang sereta bala kaban Dewan Kaunsil Negeri enggau bini tauka laki sida. Pengerami ti belabuh 8.30 malam nya mega bisi diperindang enggau lagu-lagu, tanda sereta main asal. Aum kedua penggal keterubah Dun Sarawak belabuh kemari nyentuk ke 26 hari bulan tu. Dua projek ngadu ke tebing tasik ke Majak Tusur dekat di Pejalai Bak Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12 Bak Sitak Parlimen Sibuti. Kaban Parlimen Sibuti, Luka Nisman Awang Sauni madahka dua projek tu ianya Bak Pantai Bungai enggau Kampung Kuala Sibuti. Ku iya, ungkus kena ngagak dinding tebing tasik ke Majak Tusur tu udah dikemendar ianya 11 juta ringgit ungkup Pantai Bungai lalu 10 juta ringgit bak Kampung Kuala Sibuti. Ku Lukanisman, sidak diatu agi nganti tukuh dinding pengetan tebing tasiknya tembuk disedia ke Upis Parit enggau Entali Ai. Bagi kos untuk Pantai Bungai, dianggarkan kerajaan telah menjangka peruntukan yang akan diluluskan adalah sekitar 11 ke 12 juta. Dan juga bagi peruntukan untuk Kampung Kuala Sibuti juga anggaran projek pun dalam sekitar amount yang telah disebutkan oleh Menteri sekitar 10 juta. Walaupun demikian, kita sedang menunggu the final design benteng hakisan yang akan disediakan oleh pihak Jabatan Saliran. Ia dirandau pengarang berita pengudah nerima penemuai Merik Basa Riga Rempuang Pengarang Berita Utara Sarawak bak Palan Servis Raban Bangsa Parlimen Sibuti di Taman Jelita Miri. Ia nyemetak madah ke sidak semampai ngemerat ke peminta enggau sebana rakyat kelebih agi sidak ke diau semak tebing tasik. Berebak enggaunya, bak program bukai penanggul kesama bisi dibantai ke sidak ke diau ngelingi tebing tasik pantai Bekenu ngagai kaban Dewan Kaunsil Negeri Bekenu ke Megat Sapit Menteri Orang Indu, Pemansang Anak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa Datuk Rosey Yunus empai lama ke udah. Tiga langgur ngangkat ke pemanah rang undang-undang RUU anti rasuah dekat dibantai ba Aum Komiti Khas Kabinet Bekaul Anti Rasuah JKKMAR tidak datai. Berduduk harinya, Menteri Ba Upis Menteri Besar bagi Parlimen Gau Undang-Undang Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ba penerang berita madah ke senentang agreement antara Pusat Governance, Integriti dan Anti Rasuah Nasional GIACC enggau Biro Serbana Mensia Mayuh BPA. Langgur pembaharuan berkawal governance, integriti enggau anti rasuah ngambil diperhati ke perintah senentang perkara yang kaum tungak kuing polisi berkawal penggubalan RUU sumbangan politik status tik pemadu baru berjalai ke Plan Anti Rasuah Nasional NACP 2019-2023 serta langgur pemansang Pelan Tadbir Urus Baik Nasional My Governance. Perkara bukai ke bisik dipejurai ianya status tik pemadu baru RUU Ombudsman tik diperambuk ngambil dibantai ke ngagai perintah dalam tahun tu. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi megak minta awak ke perkara bekal polisi penumbuh ombudsman diperhati ngau siliak kena nentu ke pemujur undang-undang sentang ombudsmannya. Kelimpah harinya, ia megak minta pengawak ti dipejalai kena munas ke makai suap terus dikerembai ke semua agensi perintah kena ngada ke tanggap ti manah bab pengeran siang hati perintah ngelaban makai suap. Tu mega ulih ngangkatka prestasi menua Malaysia ba Indeks Persepsi Rasuah CPI ba taun ti ka datai. Orang ke betemu tu iya nya Direktor Jeneral GIACC, Datuk Seri Mohamad Salehuddin Hassan sereta pemesai-pemesai GIACC enggau BPA di Kuala Lumpur pagi tadi. Siku orang udah tuai umur parai pengudah dilantak sebuah four-wheel drive ba penusah jalai alun ba Jalai Repuk Serikai lemai kemari. Nitihka Kepala Opis Pansik enggau Penerit Adat Trafik Sarawak, Superintenden Bingkok John, ba penusah ke nyadi urung pukul 6.50 minit lemai nya, Ting Chin Wong ke beumur 73 taun madam ke seput tekala nya. Maya penusah tu nyadi, deriba four-wheel drive ke beumur 50 taun benung ba pejalai ari Jalai Bulat ngagai Puak Pasar Serikai. Lebuh datai ba kilometer 3 Jalai Repuk, deriba tu dipelaba ngelantak Ting Ching Wong ke enda mukai-mukai ngelayang jalai lalu ngujungka orang tuai nya tepelanting ngagai tisi jalai. Taja pen cermin four-wheel drive nya pechah, tang deriba iya nadai bakal. Asil pansik ba endur penusah ke nyadi ngayanka orang tuai ke parai tu ngetuka mutosikal iya sebedau mansang ngagai tengah jalai laban ti deka ngambi kutak ke labuh ba atas jalai lebuh iya deka tama ngagai Jalan Punai. Kes dipansik baruh Genteran 41(1) Undang-Undang Kerita Darat taun 1987. Jalai Tun Jugah ditutup separuh dikena meri awak ngagai pengawa miki jalai nya berengkah hari Satu nyin tadi nyentuk ke 30 hari bulan 5 tu berengkah hari pukul 8 malam nyentuk ke 5 pagi. Opis Kerja Raya bagi Menua Kuching madahka pengawa ti nutup jalai nya semina deka dipejalaika enti sema pengawa ngadu ke jalai nya benung diatur. Taja pia, jalai nya deka dibuka tumu agi enti sema pengawa ti miki jalai nya tembu diatur dikena ngelancharka arus ba jalai alun. Nya alai iya ngelalau mensia mayuh ngambika nitihka papan tanda pengelikun sereta pengereja pengawa ti nyaga jalai nya. Opis JKR bagi menua Kuching ba penerang media madahka raban sida deka meri penerang pemadu baru enti sema bisi ubah ba hari bulan, jam enggau kandang endur ti bekaul enggau pengawa ti ngadu ke jalai nya. Berita nya tadi ngujungka berita Aiban kitai kelemai tu. Terus nyaga pengerai diri empu enggau diri sebilik ngambika enda kena rampit penyakit COVID-19 sereta seruran bekena ke sengkabung idung enggau nyawa lebuh ngelawa palan mensia mayuh. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.